Croeso nôl I Ddysgwr y Flwyddyn 2012, a draw yn yn sydd at Matt sydd yn cadw cwmni I Cle o Gaerdydd. Siamai? Siamai. So ti'n iawn? Dwi'n iawn. Ie? Ti'n iawn? Ti'n bach o nervous? Tipyn, ie. Ai? Pam? Wel, dwi ddim yn gwybod beth I disgwyl. Helo. Bore da. Cystadleuwyr. Diolch. Pam penderfynoch chi ddysgu Cymraeg? Ro'n i'n eisiau gwneud am flynyddoedd ac wedyn pan dechreuais I gweithio gyda coleg Bari, roedd nhw'n fodlon I talu am y cwrs. So, dwi'n neidio ar y cyfle I gwneud e. If you are successful today, right, how are you going to celebrate? Wel, fy penblwydd fi heddiw, felly... No! Penblwydd hapus? Diolch. Faint oedd? Waw. Faint oedd y ti? 39. 39? O, llangofalladau. Penblwydd hapus. If anything happens, you still got cake. Yeah. It's fine. Yeah. You're still going to get some cake. A diolch hefyd. And if there is cake, I'll be there. Diolch. Penblwydd hapus. Dwi'n A edrych pob lwc. ymlaen. Da iawn ti. Diolch. Un arall o'r beirniaid oedd Dr Rachel Heath Davies o Ganolfan Cymraeg I oedolion Caerdydd ar Fro. Mae'r teitl yma'n meddwl rhywbeth I bobl. Mae'n sicr yn codi statws, dysgwyr ymlith weddill Cymru yn difeis, deddfodwyr ac yn y blaen a siaradwyr. Mae'n ffantastig I feddwl faint o bobl o gwmpas y byd sydd eisiau dysgu Cymraeg. Angrediniol I fod yn onest. Mae gwylwyr hwb yn gyfarwydd iawn a dy weld ti fel dysgwr yr wythnos. Dysgwr y flwyddyn yn yr Eisteddfod efallai? Wel, gwyn I weld, diolch am gyfweliad, so na'n neud fy ngwrau las, a wedyn na'n I ffindo mas nes ymlaen prynawn yma, so gobeithio. Gwnes I tegau yn 2008, a rhywsut o'n i'n llwyddiannus yn cael gradd as yr enog, a wedyn ar ôl yn I penderfynu sy'n rhaid, dwi eisiau gwneud rhywbeth nawr, dwi wedi cael y flas a dwi eisiau mynd ymlaen gyda fe. O'n i'n meddwl hefyd, mae rhaid I fi gadael y fyddin un diwrnod, beth ydw i'n mynd I wneud nesaf. O'n I eisiau mynd mewn i'r addysg, so os i'n cael gradd yn y Cymraeg, os fi'n digon da I cael gradd yn y Cymraeg yn y diwedd, bydd hwn yn y dechrau da I fi. A sut fasach chi'n annog rhywun arall I ddechrau dysgu a dyfalbarhau? Fel chi'n gwybod, dwi'n gwneud camgymeriad bron brawddeg, ond mi eisiau cadw ymlaen a jyst mynd amdano fe a jyst mynd fel na. Hey, Siamai, Sian. Helo. Siamai, o ble rydych chi'n dod, Sian? Wel, dwi'n dod o Birmingham yn wreiddiol, ond nawr dwi'n byw yn y Rhondda. Yn y Rhondda? Ie. Wel, fi'n dod o Nghaerffili. O, right. Yn ymyl y Rhondda. Ti'n gweld y treglo fi? Hei, treglo, da iawn fi. Sian, pob lwc heddiw, pob lwc I ti. Diolch. You're the best so far. Sut eithaf chi ati ddysgu Cymraeg efe gwersi neu llyfrau? Wel, dwi'n mynd i'r dosbarth gyda Prifysgol Morgannwg ac roedd y dosbarthiadau yn dda iawn, a mwynhauais I y dosbarthiadau yn fawr iawn. Un o'r dysgwyr ifanc oedd Emily o San Francisco yn 25 oed. Mae hi'n dilyn cwrs astudiaethau Celtaidd, Celtic Studies, ym Mhrifysgol Rhydychen, Oxford. Sut brofiad mae wedi bod I ddysgu Cymraeg? Beth yw'r uchaf bwyntiau? Wel, dwi wedi dysgu ieithoedd eraill, Ffrangeg ac Eidaleg, ond dwi erioed wedi cael y profiad fel dysgu Cymraeg. Dwi'n meddwl bod bobl Cymraeg yn mor groesawgar I ddysgwyr, a mae'n creu gwahaniaeth mawr. Wff, Emily! Dere fan hyn, come here. O, diolch. Da iawn ti, da iawn. Diolch yn fawr. Sut ti'n teimlo nawr? Roedd yn iawn, actually. Doedd na ddim reswm poeni. Sut ath e? Ath o'n dda, dwi'n meddwl. Ges I gyfle trafod fy ngwaith academaidd a pam dwi'n teimlo'n frwdfrydig ar gyfer Cymraeg. Dwi'n edrych ar y llawysgrifau a cafodd ei gynhyrchu yn yr ardal yna. Felly, sut mae'r diwylliant Cymraeg yn dylanwadu'r diwylliant Saesneg. Ti'n byw, o ti'n dod o California?
Oh, San Francisco. San Francisco. What a lovely place that is, by the way. Well, why and you're studying in Oxford? I am. And why, pam sy'n dysgu Cymraeg, wedi dysgu Cymraeg? Wel, mae'n ngharu ydi yn Gymro yn gyntaf. Felly, dyna'r rheswm pwysicach. Ond ar hyn o bryd dwi'n gwneud cwrs yn astudiaethau Celtaidd, felly mae'n helpu gallu siarad Cymraeg modern. That is fantastic. That is love right there. That is love. An example of cariad is lovely. Oh, I think Da iawn, ond poblwc. Diolch yn fawr, diolch. Da iawn. I get out. Is that day today? Da iawn. Wel di wedyn. Diolch yn fawr. Confident? Nah. Nah? Nah. Oh, come on. Nah. We can Philly boys. Of course. We can do anything. Of course we can. Absolutely. Mae cerddoriaeth Cymraeg yn iaith Cymraeg yn wych. Mae siawns i mynd i weld pobl fel Steve Eves, grŵp fel Gary Jarman heno, yn wych i weld person enwog agos iawn i ti. And relax. Are you glad it's over? Falch bod popeth drosodd? Ydw nawr. Ond mae'n profiad wych yn iaith Gymraeg, so falch mae'n over ond... Mae drosodd, ie. Drosodd, ond... Relief. Relief. Ges i gyfle i sgwrsio gyda dwy ferch sydd wedi ennill teitl Dysgwr y Flwyddyn. Ro'n nhw wedi dod i Sain Dyn wedi rannu ei top tips. Nawr te, ydych chi'ch dwy wedi ennill y gystadleuaeth yma o'r blaen. Sut profiad cei oedd ennill? Oedd e'n rhywbeth wych. Do'n i ddim yn gwybod, cyn i fi ennill, bod ti'n gallu bod un o'r derwyddion mewn ffordd, bod ti'n cael... Roedd hynny anhygoel i fi, y faint o'r beth. A beth am dy brofiad di, Jo? Wel, oedd e'n gyffroes iawn. Chi'n cael llawer iawn o sylw dychian enwog am eich 15 munud chi. Mae'n just lot o hwyl i fod yn onest. Mae'n gystadleuaeth lle mae pawb yn mwynhau a dyna peth mwyaf dwi'n credu. Siamai? Beth yw'r enw chi? Rhian. Rhian, Matt ydw i. Nawr, Rhian, ble oedd chi'n dod? Fi'n dod o Efenni. Efenni. Abergavenny. Ydy. Abergavenny. Oi, nice food festival. Oes. Caws yn dda. Da iawn ti. A chi? Neu chi neu ti? Dim os da fi. Dim os da fi? Ffrindiau? Ie, ffrindiau camlaen. Ffrindiau ti. Nawr, ti'n nerfus? Tipyn bach, dwi'n oce. Beth fyddech chi'n gweud yw'r uchaf bwyntiau? Bod y profiadau o ddysgu Cymraeg? Ie, dwi wedi cael lot o profiadau gwahanol fel fi sy'n rhan o côr lleol, côr Cardigan, lle oedd pawb oedd y caneuon i gyd trwy gyfrwng Gymraeg, oedd yn gymdeithasol iawn. So, oedd e'n gyfle rili i gymdeithasu a pobl gwahanol a dod i nabod lot o bobl yr ardal yn fwy dda. Hefyd, ffaith dwi'n dysgu Cymraeg hefyd, mae'n agor lot o drysau, fel maen nhw wedi gofyn i fi fod yn llywydd yn yr Eisteddfod lleol mis nesaf. So mae lot o drysau gwahanol yn agor trwy dysgu'r iaith a trwy fod yn gallu siarad y iaith. A jyst yn cwestiwn fe'n ola, be ydych chi eisiau gwneud yn eto mor hir gyda'r iaith? Wel, byddai'n parhau i ddysgu'r plant yn yr ysgol uwchradd, mae hwnna'n bwysig iawn i fi. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch. Ers faint di chi'n siarad Cymraeg? Dechreuais i ddysgu Cymraeg rhyw 10 mlynedd yn ôl nawr, gyda'r cwrs gohebol Prifysgol Morganwg. O, neis. Cwrs wych sydd wedi hen diflannu. Felly, disgrifiwch i ni sut ych chi'n defnyddio'ch Cymraeg o ddydd i ddydd? Un rheswm, symudon ni nôl i Gymru rhyw 6 mis yn ôl. I'r fro. Ac dwi'n trio defnyddio fy Gymraeg bob dydd. Ddim ambell waith dros y haf neu dros y penwythnos, ond rhywbeth sydd yn para. Does dim dyfodol i'r iaith os ydy'r Cymru di-Gymraeg yn gas tuag at y iaith. Gret, wel, da chi wedi ateb cwestiwn ola fi, dwi'n meddwl, yn yr ateb yna. Diolch yn fawr iawn, pethau newid yn y bont fain. Diolch yn fawr iawn. Hwyl. Noswaith dda a croeso i Matt ar y mat gyda Sian. Do you like that? Love it. Love it, love it. Hello. Ti'n bach o nervous?
tipyn bach. Wel, Ddim rhy ddrwg, ond... Rwy'n i'n meddwl y peth gorau I fy mlant, iddyn nhw I dysgu Cymraeg, a wedyn does dim rhaid I nhw pan maen nhw'n tyfu lan, bydd gyda nhw yn barod. Just breathe. Just breathe. Breathe in. And we breathe out. And when we breathe out next time, we just go... Dysgu, dysgu, dysgu. Dysgu, dysgu, dysgu. And when you breathe in, you say Cymraeg, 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 Cymraeg. And you breathe out, you say dysgu, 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 dysgu. And you breathe in, ffrwchnedd, ffrwchnedd. Ffrwchnedd, ffrwchnedd. It's quite difficult to say after one after another, isn't it? It's difficult. Wynta, Mike, sut wyt ti'n teimlo? Dim bach yn nervous, ond iawn. Ai dyma'r tro cynta I ti gystadlu? Yndi, tro cyntaf. Nath graig fi roi enw fi mewn. Enwebu, ie. Ond nes I gwybod, oedd hi'n mynd I roi enw fi mewn, ond ie. Helo. Sut fysach chi'n mynd ati I annog rhywun arall I ddechrau dysgu a dyfalbarhau? Oedd y sabathol yn rhywbeth rili dda, ac oedd un o dau ffrindiau fi eisiau dynafrio'r Cymraeg, a maen nhw yn athrawon hefyd. A dwi'n meddwl oedd hwnna'n rili dda, cos oedd o'n mwy intensive cwrs, oedd o'n neud o'r llawn amser. Dwi'n meddwl oedd hwnna'n rili wych. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Diolch. Wel, mae yna dalent yma heddiw yn Sain Dinwyd, yn does, Matt? There's some talent here today. Thank you very much. You're not too bad yourself. All joking aside, though, the talent is... Mae pawb yn wych. They're all fantastic, aren't they? They're great. Fantastic. It's amazing. I'm really enjoying myself today. Good. Dewch nôl ato ni ar ôl yr egwyl I gyfarfod â mwy o gystadleuwyr ac I weld pwy fydd yn mynd drwodd i'r rownd ola. Yes, we will be finding out after the break who the Fantastic Four are. Welwn chi mewn tri. Ia.